fleurs ont quitté le vase. L'eau reste, désagrège les marches des édifices, engraisse les microbes, pue, embaume, empoisonne avec ses fièvres toutes les âmes du monde qui redoutent un air trop pur. L'une les communiquait à l'autre. Vint l'épidémie romantique. Pigeon vole, amour vole, amour pleure, Chopin pleure, Byron pleure, Venise pleure. Les doges épousaient Venise. Venise les trompait et trompait ses amants. Visite les cachots où Venise enchaînait ses victimes, les torturait, les décapitait et courait vite au carnaval. C'est son propre masque, le masque de Venise, que vous venez de voir et que vous avez pris pour une tête de mort. Un homme à fine taille de femme et à barbe de soie, une femme qui fume le cigare, habillée en homme, voilà le couple Alfred de Musset, George Sand. Il débouche, ce couple, par l'arche sombre du pont des Soupirs. Il entre dans le piège. La lampe de M. Moreau, qui devint un mort de Venise, à la fenêtre de Desdémone, devrait prévenir le couple bizarre de prendre garde à la fenêtre de leur chambre, hôtel d'Agnelli, car toutes les fenêtres de Venise donnent sur la lenteur. La lenteur est atroce aux jaloux. Ils attendent toujours, ou bien ils veulent voler à la recherche de ce qu'ils aiment. Et Pagello paraît, et les disputes éclatent, et on lave le linge sale, et on ment, et on dupe, et on passe des insultes au sublime. Et les statues se mettent à ressembler aux hommes jaloux et commencent à pleurer dans l'eau. La loupe des larmes tremble, elle déforme le visage du monde. Voici que le vieux Wagner, il se ruine en robe de chambre à traîne et béret de velours. Voici, dis-je, que le vieux Wagner, le vieux sorcier, le vieil Amfortas, se cache à son tour dans cette forteresse aux 1000 douves, construite jadis par la crainte, par l'orgueil et par l'or. Il y rencontre les hôtes du Vénusberg, les filles du Rhin, les Amazones de feu,
toutes ses fautes de jeunesse, à l'abri derrière 600 églises. Et voici l'avenir qui tourmenta Gabriele D'Annunzio sous l'aspect de la Duse. Et voici les jardins suspendus où couraient en robes entravées et parmi les feuilles mortes les admirables actrices des vieux films italiens. Elles couraient, elles trébuchaient, les mains sur les tempes, les narines grandes ouvertes, les yeux barbouillés de charbon. Elles couraient, elles fuyaient, elles aimaient, elles criaient en silence, elles mâchaient des roses. Perdaient leur petit sac à bijoux. C'est une grenade, un petit sac à bijoux en cuir fauve, bourré de rubis. Venise ne se contente pas de conseiller le suicide. Elle se suicide ou fait semblant de se suicider. Regardez donc comme elle se noie, par exemple. Entre nous, on se représente assez mal une sirène qui se noie, plutôt qui feint de se noyer pour pousser les hommes à la suivre. Ensuite, elle s'allonge au soleil sur une dalle et consulte curieusement les portraits de ses cadavres. Et, comme Venise renverse les images, ceux qu'elle aime, qu'elle pousse et qui tombent éternellement jeunes dans les vagues profondes du ciel de Tiepolo.